Ғажайыптарға сенейік. Облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығында осындай атаумен балаларға арналып концерт ұйымдастырылды. Келген оқушылар саны 200-ге жуықтайды. Дені аз қамтылған, көп балалы отбасыдан шыққан балалар. Бір-бірін білмейтін балалар бірден сол жерде таныса кетіп, дос тауып, бірге концерт тамашалады. Концерт шымылдыған айналайын ансамблі жаңа жыл әнімен ашты. Ары қарай оқушылармен ойындар ойнатылып, ән шырқалып, би биленді. Концерттің басты мақсаты ол ертеңгі шыршаға қатысатын балалардың түкпір-түкпірден келген балаларымыз бір-бірімен жақсы танысып, дос болуына өз септігін тигізеді деген ойдамыз. Мадина Қаби, Шернияз Иманов, МТРК.